Maŋtsɛ, maŋtsɛ ni ha egbe wɔ. Yesu miiba ekoŋŋ. Be falɔi nyɛnyaa nyɛlaa kɛ miishɛɛ. Eko kroko ni wɔje shishi yɛ nɔ nɛ, ekɛɛ hejɔɔmɔ yɛ Kristo mli. Hejɔɔmɔ yɛ Kristo mli. Wɔ nikasemɔ wɔbaakase lɛ, eji yitso hei ni eba ni wɔmiikase. Yitso ni akɛha lɛ ji akɛ hejɔɔmɔ yɛ Yesu Kristo mli. Oha lɛ akɛ, be tsutsu nibii ni ofeɔ fɛɛ, omɛ. Ja nɔ esa ni oje jama tsomi kɛjɛ onɔ, be mli nɔ kɛ. Ni wɔhe aba sɛɛnamɔ akɛ ŋoo kɛ kane aje. Nɔ ni feɔ bo jalɔ, jeee onitsumɔ nɔ otsu. Shi moŋ kɛ lɛ no yɔɔ, no feɔ. Kɛji okwɛ nɛkɛ hemɔkɛyeli nɛɛ, bɛ hemɔkɛyeli ni wɔnaa yɛ Nyɔŋmɔ mli. Ni kooloi ala nɛɛ, enyɛŋ ni ejie mumɔ adesa he esha fɛɛ. Kɛ wɔ-Nyɔŋmɔ baapue, ni ebaapue sɛɛ, ebɛ eko lɛ, yiwalaheremɔ afee wɔnɔ. Ejaakɛ ŋɔɔ tsu ni, kɛ oŋɛ nɛɛ hiɛ pɛ oo, ole. Ni fo ŋɛ nɛɛ mu nɛɛ. Esha bianɛ, otee tee, midamɔ mli miha nyɛ. Obla tsina, kaba nɔ esha eti mɔ ko. Ekɛ kɔ ekpa diɛ ni kɛ tsina yɛ esha. Shidaa kpele ji nɔ ni wɔŋɔ wɔha Tsɛ Ofe lɛ. Akɛ ŋmɛnɛ hu eha wɔ hegbɛ bɔ ni afee ni wɔbatsa wɔnikasemɔ ni daa otsi yɛ wɔbakaseɔ nɔ. Ŋmɛnɛ wɔshɛ nikasemɔ ni ji 13. Yɛ otsi ekome ekome 13 nɛɛ fɛɛ mli lɛ, wɔmiikwɛ hejɔɔmɔ yɛ Kristo mli. Ŋmɛnɛ nikasemɔ ebaamu fɛɛ naa, ni esaaa akɛ wɔmuɔ naa pɛ kɛkɛ. Shi moŋ, emli nibii fɛɛ ni wɔnine enyɛ eshɛ nɔ nɛkɛ otsi nɛɛ fɛɛ amli lɛ, esa akɛ wɔnyɛ wɔkɛ wɔfeemɔ mli. Bɔ ni afee ni Yehowa yiŋtoo yɛ nɛkɛ hejɔɔmɔ ni wɔnine baanyɛ eshɛ nɔ yɛ emli nɛɛ nɔ, wɔnine anyɛ ashɛ nɔ nakai yɛ anɔkwale mli. Ni ŋmɛnɛ Yehowa duromɔ naa, wɔ osɔfo, wɔ asafo onukpa kɛ wɔ mami nukpa yɛ wɔteŋ ni amɛbaaye ebua wɔ, Osɔfo Samuel Emmanuel Thompson. Eyɛ biɛ nɛɛ, no sɛɛ hu lɛ wɔ asafo onukpa J. Mensah, lɛ hu eyɛ biɛ. Ekɛ agbɛnɛ wɔ mami Mary Diame, lɛ hu eyɛ biɛ ni lɛ hu ebaaye ebua wɔ yɛ Dangme wiemɔ mli. Mi hu atsɛɔ mi Osɔfo Emmanuel Nii Kwei Kotey. Wɔsumɔɔɔ akɛ wɔfite be lɛ, wɔbaasumɔ akɛ wɔkɛ mami Diame asɔle ni wɔkɛje wɔnikasemɔ shishi. Wɔnyɛ ni wɔsɔle. Wɔtsɛ, kwɛmɔ wɔnaa bo shi. Mɔ nɛɛ mɔ ji Mawu, no sɛɛ Mawu ekpa ko bɛ. Mɔ bɔ ni ŋkɔ duro mi hiɛ kɛ ma osima. Ehiɛ ha wɔ kɛ wɔsɛɛ ŋmlɛ fɛɛ nɔ. Papa, kpɔ pɛ, mɔ ni baakase ohe nii. Wɔkɛ mabi tsu, ni wɔbu wɔmli tsui. Kpɔ pɛ, koni Mumɔ Krɔŋkrɔŋ ji he olo ko ni batsɔɔ wɔ blɔ. Ni bakai wɔ nii, ni wɔhiɛ maje nɔ po tete. Kpɔ pɛ, wɔkpɔ ni Jesu nɔ kpɔ ni gbenya. Wɔkpɔ lɛ Yesu Kristo biɛ ŋɛ si ba mi. Amen. Amen. Yehowa yɛ yiŋtoo krɛdɛɛ ko kɛha wɔ akɛ adesai. Bei pii akɛ adesai, Kristofonyo ji bo jio, jienyo ji bo jio lɛ, wɔ fɛɛ wɔyɛ nibii krɛdɛɛ komɛi ni wɔkɛ amɛ miipele he yɛ je nɛɛ mli. Titri edamɔ wɔhalamɔi anɔ. Titri edamɔ nɛkɛ mumɔŋ ta ni atswa ni ejieɔ kpo yɛ heloo mli nɛɛ edamɔ no nɔ. Blɔfo lɛ, ehaa ni wɔnaa nɛkɛ niiaŋshinumɔ nɛɛ akɛ eji naataamɔ wulu. Ni nɛkɛ naataamɔ nɛɛ, blɔfo lɛ mli etsɛɔ lɛ akɛ The Great Controversy. Nɛkɛ naataamɔ wulu nɛɛ, eji nɔ ko ni etee nɔ, aloo eje shishi kɛjɛ ŋwɛi yɛ Lucifer kɛ Yehowa ni ji Obɔade loo Adebɔlɔ, eje shishi kɛjɛ nɛkɛ he nɛɛ ni eba nɔ aahu kɛbashi wɔje nɛɛ mli, ni yɛ wɔshitramɔ aloo yɛ wɔbe nɛɛ mli diɛŋtsɛ, nɛkɛ ta nɛɛ wɔmiihu lolo. Yɛ jwɛŋmɔ mli lɛ, wɔmiihu. Yɛ wɔnifeemɔ amli hu lɛ, eje kpo faŋŋ. Ni daa nɛɛ wɔbiɔ wɔhe akɛ aso wɔbaanyɛ wɔna hejɔɔmɔ loo hejɔlɛ kɛha wɔsusumai lo? Shi miishɛɛ sane lɛ pɛ ji akɛ, be ko miiba ni wɔbaana naagbee hejɔɔmɔ. Be ko miiba ni bɔ ni wɔpeleɔ yɛ wɔhalamɔi amli, be ni wɔpeleɔ yɛ gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ ni wɔbaafee ekpakpa aloo nɔ ni ja ni wɔnyɛɛɛ wɔfee lɛ, be ko miiba ni nɛkɛ nɔ nɛɛ fɛɛ ebaaye emuu yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. No hewɔ be baashɛ ni nɛkɛ hejɔɔmɔ ni eye emuu nɛɛ, wɔnine baashɛ nɔ. Ni enɛ ji nɔ ni Korintobii awolo ni ji klɛŋklɛŋ nɔ, yitso ni ji 2, kuku ni ji 9 lɛ, ehaa ni wɔnaa. Ekɛɛ shi moŋ taakɛ bɔ ni aŋma lɛ, nii ni hiŋmɛi enako, ni toi hu nuko ni ebako gbɔmɔ ko tsuiŋ dã, ji nii ni Nyɔŋmɔ esaa eto mɛi ni sumɔɔ lɛ lɛ. Amen. Amen. Nyɔŋmɔ esaa nɔ ko ni eho adesai ajwɛŋmɔ mli, adesai asusumɔ ŋshɛ he, adesai kɛ amɛhiŋmɛi enako dã. Ni nɛkɛ ji nɛkɛ naagbee hejɔɔmɔ ni wɔsɛɛ Yehowa ekɛbaaha wɔ. Ni wɔyɛ wɔshitramɔ nɛɛ mli akɛ onukpa yɛ biɛ nɛɛ, wɔnikasemɔ fɛɛ edamɔ nɛkɛ naagbee hejɔɔmɔ ni wɔnine baashɛ nɔ yɛ Nuŋtsɔ mli lɛ. No hewɔ ekɔ eko nɔ ni mli ni wɔtsɔɔ be nɛɛ, oti ni ehia pɛ ji akɛ wɔkɛ wɔhe baakpasa Nuŋtsɔ. Ejaakɛ be ni nɛkɛ naataamɔ wulu nɛɛ fɛɛ eba naagbee lɛ, wɔle mɔ ni baaye kunim. Ni kɛji ole mɔ ni baaye kunim pɛ, ni tsɔɔ akɛ kɛji okɛ ohe kpasa lɛ, bo nɛkɛ kunimyeli nɛɛ ebaafo onɔ. Amen. Amen. Hewɔ osumɔɔ akɛ wɔfite be. Osɔfo Thompson, akɛ nɛkɛ hejɔɔmɔ ni eye emuu, aloo hejɔɔmɔ ni wɔnine baashɛ nɔ yɛ naagbee be nɛɛ amli lɛ, akɛ ninamɔ krɛdɛɛ ko yɛ he. Ninamɔ krɛdɛɛ ko yɛ nɛkɛ naagbee hejɔɔmɔ nɛɛ he. Ni wɔbaasumɔ akɛ okɛ wɔ aje nikasemɔ shishi kɛjɛ jɛmɛ. Nyɛmimɛi, mɛi ni kwɛɔ wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ, wɔkɛ shidaa ha Yehowa Nyɔŋmɔ akɛ edromɔ efa eha wɔ, ni ŋmɛnɛ hu lɛ wɔba ni wɔbagbele Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli bɔ ni afee wɔna anɔkwale krɛdɛɛ ko ni Yehowa taoɔ akɛ shi wɔle. Awie naagbee ninamɔ ni awie yɛ biɛ, ni enɛ fɛɛ damɔ Yohane, ninalɔ, mɔ ni wɔtsɛɔ lɛ blɔfo akɛ John the Revelator, ni ena nii. Ni mɛni ji nɔ ni ena yɛ biɛ? Atsɛ lɛ akɛ lɛ ji naagbee mɔ yɛ kaselɔi ateŋ ni egbo. No sɛɛ, ona akɛ yɛ gbɔlɛ fɛɛ mli lɛ, amanehulu kɛ naagba ni nina asafo lɛ, akɛ lɛ ajie lɛ yɛ gbɔmɛi ateŋ. Naagbee tee eko ni atsɛɔ lɛ Patmos, ni ji ŋshɔkpɔ ko nɔ. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ emɔ Nyɔŋmɔ wiemɔ mli, Nyɔŋmɔ anɔkwale lɛ mli. No anɔkwale lɛ hewɔ akɛ tee nɛkɛ ŋshɔkpɔ nɔ bɔ ni afee ni ekana mɔ ko dɔŋŋ ni ewie aloo eshiɛ po ana kamɔ nɔ. Shi ni ha ni wɔle akɛ jɛmɛ boŋ ni Yehowa jie ekpo shi etsɛ lɛ. Ni yɛ jɛmɛ ni ena amanehulu ni ena fɛɛ mli lɛ, enyɛ ena miishɛɛ. Kristo ha ni ele akɛ lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ kɛ naagbee mɔ, ni nii ni baaba wɔsɛɛ, Yehowa jie nakai nii fɛɛ atsɔɔ lɛ. Bɔ ni ekɛtsɔ nakai nii lɛ nɔ ni enyɛ ekɛha mɛi krokomɛi kɛ mɛi ni nɛkɛ naagbee bii nɛɛ baanina amɛ. No hewɔ masumɔ akɛ wɔkwɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli yɛ Yohane kpojielɔ yitso 1, mlijaa 9 lɛ kɛ agbɛnɛ 12. Kpojiemɔ klɛŋklɛŋ yitso, kuku ni ji 9 kɛbashi 11. Nyɛhaa wɔboa Nuŋtsɔ wiemɔ toi. Ekɛɛ, mi Yohane ni ji nyɛnyɛmi kɛ nyɛnaanyo yɛ Yesu Kristo amanehulu lɛ kɛ emaŋtsɛyeli lɛ kɛ etsuishimɛi mli lɛ, miyɛ ŋshɔkpɔ ni atsɛɔ lɛ Patmo lɛ nɔ, yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ lɛ kɛ Yesu Kristo he odaseyeli lɛ hewɔ. Miyɛ mumɔ mli yɛ Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ nɔ, ni minu gbɛi kpeteŋkpele ko yɛ misɛɛ tamɔ tɛtrɛmantrɛ, ni kɛɛ akɛ, mi ji Alfa lɛ kɛ Omega lɛ, klɛŋklɛŋ mɔ kɛ naagbee mɔ lɛ. Nɔ ni onaa lɛ, ŋmaa owo wolo mli, ni oŋɔ maje asafoi kpawo ni yɔɔ Asia lɛ, ni akɛya Efeso, kɛ Smirna, kɛ Pergamo, kɛ Tiatira, kɛ Sardi, kɛ Filadelfia, kɛ Laodikea. Amen. Amen. No hewɔ Yohane na nɛkɛ nii nɛɛ yɛ amanehulu fɛɛ ni ena mli lɛ, ena miishɛɛ, ejaakɛ ekɛ Kristo enyiɛ dã. Ena Yesu Kristo yɛ nibii fɛɛ mli. Ni titri be ni Kristo baashi amɛ kɛya ŋwɛi kwraa lɛ, Yohane lɛ, eye odase, ejaakɛ jɛmɛ amɛdamɔ naa, bɔfoi kɛ amɛ wie akɛ, oo Galileabii, mɛɛba ni nyɛfee yaa nɛkɛ? Nɛkɛ Yesu nɛɛ ni ŋmɛnɛ aŋɔ lɛ kɛya, ni mana lɛ ekoŋŋ. No hewɔ amɛle akɛ abaana Kristo ekoŋŋ yɛ amɛbii amli. Shi lɛɛlɛŋ kaselɔi fɛɛ ni kɛtsu nii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ hiɛ kpata ni Yesu Kristo lɛ, enyɛ ebako. Shi be ni akɛtee nɛkɛ ŋshɔkpɔ nɛɛ sɛɛ yɛ amanehulu, yɛ jaramɔ kɛ nɔnaa kɛ pumɔ fɛɛ mli lɛ, jɛmɛ boŋ ni ena nakai miishɛɛ yɛ jɛmɛ, akɛ lɛ Kristo kɛ amɛ yɛ, ni Kristo ekwako amɛ lolo. Kɛji okwɛ nɛkɛ maŋ ni atsɛɔ jɛmɛ akɛ Pergamos aloo Patmos lɛ, nɛgbɛ eyɔɔ? Ni kɛ sɔŋŋ wɔle eshɛ ŋshɔkpɔ ko ni atsɛɔ jɛmɛ akɛ Aegean Sea, jɛmɛ ji he ni eyɔɔ. Ni eji jɛmɛ nakai jɛmɛ, mɛi fɛɛ mɛi ni atswa amɛsɛɛ tu, aloo ashwa amɛ gbɔmɔ ateŋ lɛ, jɛmɛ ji he ni akɛ amɛ yaa. Nakai maŋ, eji maŋ ni akɛ mɔ ko yaa, nakai mɔ akpa nɔ ko ko gba. kpakpa gbɛ yɛ mɔ dɛŋ. Shi mɛi fɛɛ kɛyaa, mɛi ni ana akɛ mɛnɛmɛi, amɛhiii, aha shi lɛ mra yɔɔ amɛ. Shi Yohane yɛ gbɔlɔi fɛɛ mli lɛ, etee jɛmɛ, jɛmɛ etee lɛ, efee sɛɛnamɔ, jeee kɛha lɛ pɛ, shi kɛha Nyɔŋmɔ bii fɛɛ ni yɛ naagbee be nɛɛ, enina amɛ yɛ nibii fɛɛ amli. No lɛ ena ha ni wɔleɔ akɛ yɛ nibii fɛɛ feemɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ hiɛ yiŋtoo kpakpa ko. Nakai yiŋtoo ni ehiɛ mli, ekɛɛ lɛ ji klɛŋklɛŋ mɔ kɛ naagbee mɔ. No lɛ ŋmɛshɛ sane kɛha mɛni? Asafo. Nɔ ni yɔɔ kɛjɛ lɛ Yohane lɛ ebei amli kɛyashi be ni Kristo baaba. Bɔ ni afee ni amɛle be ni sa akɛ amɛhi shi, kɛ kɔbɔ ni akɛha amɛ, kɛ amɛsaamɔ kɛha Kristo baa ni ji enyɔ. No lɛ naagbee fɛɛ mli lɛ, kpojiemɔ wolo lɛ ni aŋma, eji nii ni aŋma yɛ Yesu Kristo he. Eji nii ni wɔnaa Kristo nii ni etsuɔ yɛ adesa wala shihilɛ mli. Eji nii wɔnaa yɛ Kristo lɛ lolo lɛ, eyɛ ŋwɛi nɛɛ, shi adesa shihilɛ fɛɛ mli lɛ, nakai shihilɛ lɛ efata amɛhe. Yɛ wɔhaomɔ lɛ, wɔnaagba, wɔjaramɔ lɛ, kɛ wɔnijiaŋ wuji lɛ fɛɛ, Kristo efata wɔ yɛ nakai nibii lɛ fɛɛ mli. Enɛ hewɔ ewie akɛ eba kɛ atatui. Ni ŋmɛnɛ fɛɛ ŋmɛnɛ baana lɛ. Kɛ mɛi ni tswa lɛ nii lɛ diɛŋtsɛ amɛbaana lɛ. Hewɔ enɛ ji shɛɛ wiemɔ ni wɔkɛha bo akɛ be fɛɛ be ni oniji jeɔ wu, kɛ be fɛɛ be ni shihilɛ mli wa bo lɛ, le akɛ Kristo miiba. Ntaakɛ bɔ ni ewie lɛ, ŋmɛnɛ fɛɛ ŋmɛnɛ baana lɛ. Titri mɛi ni gbɔlɔ lɛ nii lɛ baana lɛ. No hewɔ nɛgbɛ ji he ni obaadamɔ. Amen. Amen. Yoo, osɔfo, oyiwaladɔŋŋ, maŋbii amɛ. Wɔbaasumɔ akɛ oba ojɛmɛ yɛ nɛkɛ ninamɔ yɛ naagbee be nɛɛ he ni ajie kpo kɛtsɔɔ Yohane nɛɛ. Yoo, osɔfo, motsuu. Kɛ wɔyɛ ninamɔ ni ajie kpo kɛha Yohane kpojielɔ ŋɛ wokpɔi nɔ ni wɔbaade kɛ Patmos. Koni kɛ wɔyɛ wɔnyɛminɔ aloo papa ni ji Yesu Kristo esɛɛnyiɛlɔ nɔ ŋɛ kekema wokpɔi nɔ nɔ. Koni mana akɛ lɛ hu ehaomɔ he ji he ni eŋɔɔ nɛ. Sɛɛ ŋɛ lɛ jɔɔ, nikanemɔ ni wɔkane kɛ salama ha ni wɔle akɛ ni Nuŋtsɔ muu ba enɔ, ena nina komɛi. Ni masumɔ ni wɔkane nɔ ko bɔ ko kɛjɛ 12 kɛkpele shi kɛba. Bo jɛmɛ wo mli oyi kake, 12 kɛ shikpele kɛba. Ekɛɛ, miplɛ yehe koni mahiɛ nɔ ni kɛ mi ŋɛ munyu tsuŋ yɔɔ. Ni be ni miplɛɔ, mina shika tsu kanetso kpaago. Ni nɔ ko kã nɔmlɔ biɔ ŋɛ akpɛti. Ewo taade kplɔyi ni eŋɔ kpã ni akɛ shika tsu pee kɛfi egugwe. Eyibɔmi hiɛ futaa kã too hebɔmi loo snow, ni ehiɛŋmɛi ŋɛ kpɛi plamplam kã la. Enane ŋɛ kpɛi kã ayawa ni atsu he ŋɛ flɔnɔɔ mli, ni egbi ni ŋɛ pɛwawɛ kã pa ni hiaa kɛ be. Amen. Amen. Ko yɛ be ni Yohane eplɛ kɛkale nɔ ni ena nɔ, ekɛɛ ena nɔ kã nɔmlɔ biɔ, ni atsɔɔ be ni eyibɔmi ŋɛ ha, ni nɔ ni hii shi ŋɛ, be ni la ŋɛ kpɛi ŋɛ he, kã trɔki naa ni eya kɛba kɛ nii. Ona, loko ji nɔ ko maba, Mawu jieɔ kɛtsɔɔ ebimɛi ni aleɔ nɔ ni maba ŋɛ asafo nɔ, kɛ shikpɔŋ nɔ ni maba ŋɛ jieɔ enyagbee. Ni lɛ nɔŋŋ kɛ ewo wɔ shi be ni ekɛ kaselɔi nyiɛ nɛɛ kɛɔ, ekɛ nyɛ mahi shi be fɛɛ be kɛyashi je nɔ enyagbee po ni wɔna ŋɛ Matthew 22, kane mli ji 22. Ni kɛ wɔyeɔ ko ni kɛ mamu nyu nɔ, esa akɛ ko ni wɔnyɛmi nyɔŋ ni eŋɛ wokpɔi nɔ nɔ, esa akɛ epee munyu ko ni emawo lɛ bua. Ni kɛ wɔyeɔ ŋɛ nikanemɔ mli nɔ, eha ni wɔle akɛ kekema ni ŋɛ nina mli ɔ, ena nɔ ko ni ekɛɛ lɛ ji sisije kɛ nyagbee. Ni lɛ hu ko yɛ ɔ, eji buawo munyu kɛha wɔ papa nɔ ni ŋɛ wokpɔi nɔ enɔ. Shi ŋɛ nɔ mli kwraa mli ɔ, wɔbɛ nyɛ nɔ made kɛ haomɔ kɛ kamihi be ni maba, wɔ blɔfo kã be ni eba ŋɛ wɔ Nuumo Yohane enɔ. Wɔ hu emanyɛ ni tsɔ akɛ emaba ŋɛ wɔnɔ ja nɔ. Kami maba, nyagbai maba. Lɛ nɔ ni kɛ lɛ yafɔ wokpɔi nɔ nɛ. Shi wɔ wɔnɔ ŋɛ blɔ srɔtohii anɔ. Shi kwraa shi ɔ wɔna akɛ enyagbee ŋɛ. Enyagbee pɛ ji akɛ lɛ Yohane nɔ nɔŋŋ ŋɛ nina mli ŋɛ kpojee wo mli ɔ mli, yi 22 kake, migba mli ji 102. Ekɛɔ, makane koni wɔya nɛɛ, 21, kane mli ji 102, kɛ jehanɛ ina hiɛwe he kɛ zugba he. Ejaakɛ klekle hiɛ wiɔ, kɛ klekle zugba be kɛho. Ni wo be hu. Kɛkɛ ni ina maŋ krɔŋkrɔŋ Yerusalem maŋ hiɔ. ni ji Mawu ŋɔɔ ŋɛhiɔ wui kɛma. Adra eha lɛ kɛha yi flo ni awo lɛ nitaa ni akɛ lɛ yaha ehulu. Lɛ ŋɛ wɔha wɔŋkɔ anyagba hii amli kɛha bɔ ni wɔtsɛ Yohane eyana ŋɛ wokpɔ nɔ. Enyagbee ko ŋɛ. Ni enyagbee ji bɔ ni tsɛ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mapue ŋɛ eanunyam mli kɛmaba. Ni wɔjie nɔ ni wɔŋɛ mli nɔ wɔbi lɛ naa hu. Wɔhiɔ nɔ ni wɔnaa nɔ wɔbɛ lɛ naa hu ni tsɔɔ akɛ mɛni, amɛpɛ hiɛwoi hee kɛ zugba hee. Ni amɛdrɛ ehe akɛ, amɛdrɛ ehe ni tsɔɔ akɛ emahi fɛo saminya. Zugba hiɔ nɔ wɔbahi nɔ kɛ hiɛwoi hiɔ. Eji nɛ eko ni tsɔɔ akɛ emahi fɛo saminya. Ni wɔha wɔkɔ anyagba amɛ kwraa asɛɛ mapo. Yaa wɔ Mawu ni epie wɔ yi. Amen. Amen. Ni wɔnyɛmimɛi, enɛ ji sane kpakpa. Sane kpakpa akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni wɔyɛ naagba amli, bɔ fɛɛ bɔ ni wɔyɛ fimɔi kɛ jaramɔi amli fɛɛ sɛɛ diɛŋtsɛ. Taakɛ bɔ ni wɔmami lɛ kane eha wɔ yɛ Kpojiemɔ yitso ni ji 21, klɛŋklɛŋ kuku ji 2. Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ ejie kpo etsɔɔ Yohane. Ejie ŋmɛnɛ maŋtiase ni Yehowa esaa eto kɛbaha ebii, ni ebaaha mɛi nɛkɛ naagbee jɔɔmɔ nɛɛ, ejie kɛtsɔɔ lɛ. No hewɔ lɛ esa akɛ ni afee mikɛ bo fɛɛ wɔhewalɛ wo nɔ. Akɛ baawo wɔhewalɛ. Bɔ ni afee ni kɛji naagba yɛ je nɛɛ mli wɔkɛmiikpe diɛŋtsɛ, wɔnijiaŋ ejeŋ wui. Shi wɔkɛ wɔhiɛ baafɔ wɔsɛɛ jɔɔmɔ hiɛnɔkamɔ nɔ. Ni kɛji eba lɛ nakai lɛ, wɔsɛɛ wɔnine baashɛ nɔ, ejaakɛ mɔ ni ewo shi lɛ, anɔkwafo ni. Amen. Agbɛnɛ kɛ miitsa nɔ je, yɛ jɛmɛ, akɛ bianɛ be kanemɔ. Blɔfo baakɛɛ akɛ the countdown. Tsɔɔ akɛ be kanemɔ. Wɔsumɔɔ akɛ jɛmɛ ŋwɛi wɔkwɛ nikasemɔ ni yɔɔ jɛmɛ shwa. Be kanemɔ. Kristo kaselɔi babi lɛ akɛ, mɛɛ be aaafee nii nɛɛ fɛɛ klɛŋklɛŋ nɔ? Ni mɛni ji okadii ni kɛ obaanyiɛ kɛ nɔ ni ji enyɔ? Mɛni ji je lɛ naagbee? Etɛ. Wɔ nibii etɛ. Yesu ejie enaa ni etsɔɔ amɛ be akɛ akpe enyɔ sɛɛ nɛkɛ. Shi etsa klɛŋklɛŋ nɔ kɛ nɔ ni ji enyɔ. Ni ekɛ okadii lɛ futu mli. No hewɔ etsɔɔ amɛ nibii ni baaba. Okadii ni nyiɛ. Awerɛho ka hu ko sane kɛkɛ ji akɛ mɛi babaoo kaneɔ nɛkɛ okadii nɛɛ, ni amɛsusuɔ akɛ kɛ okadii nɛɛ ba nɔŋŋ lɛ, enɔ otsi etɛ aloo gbii etɛ sɛɛ Yesu baapue. Jeee nakai Yesu kɛɛ. Yesu kɛɛ wɔ akɛ okadii nɛɛ amɛji shishijee aloo kɔɔmɔi ashishijee. Ni tsɔɔ akɛ etsu nii lolo. Ni ekɛ okadii nɛɛ fi mli koni wɔdamɔ no nɔ. Kɛ wɔnɛɛ nɛɛ ma agbɛnɛ akɛ Nyɔŋmɔ sɛɛnyiɛlɔi, wɔtsu nii moŋ waa ni sane kpakpa ayashɛ mɛi fɛɛ adɛŋ. Yesu kɛ okadii nɛɛ eshwie shi. Ni nɛkɛ okadii nɛɛ kɛji wɔkɛ amɛ miikpe ni wɔna kɛ mli gbɛjianɔtoo lɛ, ehaa gbɔmɔ adesa tsui nyɔɔ emli, ejaakɛ wɔmiibɛŋkɛ naanɔ hejɔlɛ. Wɔmiibɛŋkɛ toiŋjɔlɛ shiwoo, hejɔlɛ shiwoo ni ewo eha mɔ fɛɛ mɔ. Emiibɛŋkɛ, no hewɔ okadii nɛɛ yɛ jɛmɛ. Etsɔɔ wɔ Yerusalem nɔ eba. Ekɛ ekokomɛi fɛɛ eshwieshwie sɛɛ eha wɔ. No hewɔ esa akɛ wɔtsui anyɔ wɔmli, koni wɔ nakai yeyeye bɔ ni je lɛ shinyɔhilɛ, emlitsɔɔmɔ, majianɔ saji yeli kɛ naagbai lɛ fɛɛ, okadii nɛɛ kɛshwie shi eha wɔ. Wɔnyiɛ no sɛɛ, ni no baaha wɔ hejɔlɛ. Yoo, hejɔlɛ. Je, yɛ jɛmɛ, aso obaanyɛ ona nɛkɛ okadii nɛɛ ekomɛi, bɔ ni afee ni, taakɛ bɔ ni wɔnyɛmimɛi, kɛ wɔna amɛbo wɔ toi lɛ, amɛ amɛna shi okadii lɛ, enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ kɛ enɛ. Matsi fioo kɛkɛ ta. Wɔsumɔɔ kɛji obaanyɛ ona Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli ni wɔkane yɛ jɛmɛ ni efee faŋŋ. Yoo. Kanemɔ Mateo sanekpakpa, yitso 24. Nyɛhaa wɔ. Nyɛhaa 4 kɛyashi 8. Wɔkwɛ kɛjɛ mli, kuku ni ji 4 kɛbashi 8. Ekɛɛ ni Yesu here nɔ ekɛɛ amɛ akɛ, nyɛkwɛa ni ahia koni mɔ ko akabalaka nyɛ. Ejaakɛ mɛi pii kɛ migbɛi aaaba ni amɛaakɛɛ akɛ, mi ji Kristo lɛ, ni amɛaalaka mɛi pii. Shi nyɛaanu tai kɛ tai atatsii ahe. Nyɛkahaa no miifaa nyɛtsui. Shi ja nii nɛɛ fɛɛ eba mli dã, shi kɛlɛ, naagbee lɛ shɛko. Shi maŋ aaate shi awo maŋ, ni maŋtsɛyeli aaate shi awo maŋtsɛyeli, ni hɔji kɛ tsɛŋemɔ helai, kɛ shikpɔŋ hosomɔi aaaba hei srɔtoi fɛɛ. Shi enɛɛmɛi fɛɛ lɛ, kɔɔmɔi lɛ abɔimɔ ni. No be lɛ, ni lɛ, amɛaajie nyɛ amɛwo amanehulu mli, ni agbe nyɛ, ni migbɛi lɛ hewɔ lɛ, jeŋmaji fɛɛ aaanyɛ nyɛ. Amen. Amen. Yesu kɛ okadii nɛɛ shwie shi eha wɔ. Ekɛɛko akɛ okadii nɛɛ no ji nɔ fɛɛ nɔ naagbee. Nɔ ni moŋ ni ekɛɛ fata he. Miiti mli ekoŋŋ akɛ ekɛɛ kɔɔmɔi ashishijee ni. Wɔnu ta kɛ tai atatsei he. Wɔnu tsɛŋemɔi ahelai ahe. Wɔnu hɔji. Kɛ shikpɔŋ hosomɔi. Kɛ wɔnu enɛɛmɛi fɛɛ. No hewɔ eji wɔshihɛlemɔ kɛ wɔmligbɛ hejɔlɛ namɔ akɛ nɔ ni ekɛɛ bɛ eba. Bɛ eba. Wɔtsu nii moŋ jogbaŋŋ. Kɛji wɔnyiɛ yɛ wiemɔi nɛɛ asɛɛ, yɛ jeŋ shihilɛ mli lɛ wɔnaŋ hejɔlɛ. Shi yɛ wɔmligbɛ, hiɛnɔkamɔ haa wɔ hejɔlɛ. No hewɔ tsɔŋlomɔi kɛ naagbai kɛ nibii ni wɔkɛkpeɔ nɛɛ, no awo wɔ hewalɛ akɛ Yesu bɛ kɛ etsu nii lolo. Wɔtsu nii moŋ waa. Kɛkɛ gbɔmɔ bi lɛ aaapue yɛ enunyam mli. Ojogbaŋŋ, Madam Diamɛ, yɛ jɛmɛ nɔ, akɛ be kanemɔ. Yoo. Wɔna oti komɛi ŋɛ mli ni wɔ elder de kɛ be. No oti akɛ esa ni wɔna ŋɛ mli hu ji akɛ Yesu Kristo ba mli, mapɛ nɔ ni huŋgbɛ fɛɛ huŋgbɛ mana lɛ. Ni nɔ ko bo de kɛ eba ŋɛ hiɛ. Kɛ wɔya ni kane nɔ kane, wɔna akɛ oti ko ŋɛ ni ede kɛ gbɛnaa akɛ nyɔŋmɔ gbalii maba. Amɛde akɛ wɔna akɛ Yesu je kpo ŋɛ hiɛ, wɔna akɛ Yesu ba ŋɛ hiɛ, secular mli wɔkɔ he. Ona loko wɔmade akɛ Yesu Kristo emapue ŋɛ anunyam mli kɛmaba ekoŋŋ. Nitsumɔ fuu ŋɛ ni esa ni wɔtsu. Ni kɛ wɔyɛ ŋɛ Noa leebi lɛ mli lɛ, Noa eshiɛ jeha babaoo. Shi nihi bɔ mapɛ kane mli kpaanyɔ pɛ ji nihi ni ayi na wa. Wɔmade akɛ wɔpiɔ be nɔ mli lɛ nɛ. Wɔmakane ni bɔ ko ŋɛ Matthew mli 24. Kane mli ni ji 9 kɛyashi 14 kɛ, jɛmɛ biɔ mli lɛ amɛnu nyɛ, ni amɛŋɔ nyɛ ŋɔha ni awa nyɛyi mli ni agbe nyɛ. Ni yɛ hiɛ lɛ jemawɔŋ tsuɔ maŋ nyɛ. Jɛmɛ abiɔ mli lɛ ni bawu anani makpata. Ŋwɛi matsɔɔ ŋwɛi asɛɛ blɔ, ni amɛnyɛ ahe. Lakpa gbalii bawu mate shi, ni amɛmlɔ nii fuu. Yaya mapɔ he ŋɛ zugba nɔ tsuɔ, ni nɔ nɛɛ lɛ maha nii fuu anine maje wu. Shi nɛɛmɛi nɛɛ mada hao mli nɔ mɛi anya kɛyasu nyagbee lɛ, belɛ amɛhe ayiwala. 14 lɛ, wɔbi to sane nyɛ kɛ, ni sane kpakpa nɛɛ lɛ, ni kɔɔ maŋtsɛyeli lɛ he lɛ, amɛgbɛ fɛɛ kɛkpa jɛmɛ mli tsuɔ, bɔ ni epɛ ni jemawɔŋ tsuɔ ni anu, ni lɛ osɛɛ loko nyagbee lɛ maba. Amen. Amen. Lɔ Mawu esɛɛ gbi lɛ, emaya jɛmɛ he fɛɛ he ko. Kɛ ona ni kane mli wɔkane akɛ yaya mapɔ he ŋɛ jɛmɛ. Kɛ wɔyɛ, wɔmade akɛ wɔnu nihi nɛɛ yaa nɔ ŋɛ internet hii anɔ kɛ radio hii anɔ. Shi wɔyɛ wɔmaŋ Ghana ŋɛ be jeha nɔ wɔsɛɛ mli nɔ kɛma nɔ. Be nɔ ko nu akɛ nii nɛɛ gbee yoo, be nɔ ko nu akɛ nii nɛɛ gbee bi, be nɔ ko nu akɛ enɛ ba, enɛ ba, enɛ ba. Omana akɛ yaya ŋɛ he pɔ, ni lɛ lɔ ŋtsɔ wɔ kɛ okadi oko yi. Nyɔŋmɔ gbalii maba. Srɔto hii, tai mate shi ŋɛ he ya kɛba kɛ nii. Shi nii ni ŋɛ pɛ ji akɛ, esa akɛ mɛni, Mawu sɛɛ gbi lɛ kɛ be ni mɔ nɛɛ nɔ oŋɛ nu, ni emu hu iŋɛ nu nɔ. Wɔbɔ mɔdɛŋ akɛ wɔmahi enyɛ nane. Ni kɛ be ni Noa leebi lɛ ni mli kpaanyɔ ni ayi na wa mli lɛ, emli kɛ mɔ wɔle be nɔ, kɛji akɛ wɔnuŋtsɔ Yesu Kristo ba ni wɔmaya wɔle, ni eba ni wɔbaya wɔle. Lɔ nii ni pɛ ni, ni kasi mi ŋala ni mado wɔ pɛ ji akɛ, sane kpakpa fɛɛ mli kɛha jɛmɛ lɛ, ehia wɔ oti kɛ Kristo sɛɛniyeli. Ni sane kpakpa fɛɛ mli lɛ, wɔkɔ mlɔ wɔyi akɛ sane kpakpa fɛɛ lɛ, wɔkɛ nyagba hii bɛ kpee. Because ni kane mli lɛ kɛ, ŋwɛi matsɔɔ ŋwɛi asɛɛ blɔ. Ni onyɛ po matsɔɔ osɛɛ blɔ, kɛ oŋɛ wɔnuŋtsɔ Yesu Kristo ja. Shi nii ni ŋɛ pɛ ji akɛ, la ŋɛ wɔde pɛ ji akɛ, be ni wɔŋɛ naa nii okadi, okadi ni ŋɛ tsɔɔ akɛ, be kɛ ni Yesu Kristo maba, wɔdara wɔhe koni ekwa tɛ wɔ shi trukaa. Amen. Amen. Je, yɛ jɛmɛ, sanebimɔ ko yɛ biɛ nɛɛ. Akɛ kɛji nakai ji bɔ ni eka shi eha. Ni tsɔɔ akɛ sane nɔ ni mli ni wɔhiɛ. Akɛ Nyɔŋmɔ mli ni wɔhiɛ. Akɛ anɔkwale mli ni wɔhiɛ. Ni tsɔɔ akɛ sane wɔhiɛ mli ni awa. Te wɔbaafee tɛŋŋ wɔbaanyɛ wɔnyiɛ nɛkɛ anɔkwale nɛɛ mli ni awa, bɔ ni afee ni taakɛ bɔ ni Mateo yitso ni ji 24, kuku ni ji 20 aahu kɛmiiba 31 lɛ kɛɔ wɔ, bɔ ni afee ni mɔ ko akashishi wɔ, loo mɔ ko laka wɔ, ni akɛɛ wɔ akɛ oo, gbalɔ ko yɛ biɛ nɛɛ, osɔfo Kristo epue yɛ biɛ, epue yɛ biɛ nɛɛ. Te wɔbaafee tɛŋŋ wɔbaanyɛ wɔnyiɛ nɛkɛ anɔkwale nɛɛ mli jogbaŋŋ wɔha? Sane kpakpa nɛɛ mli hiɛmɔ edamɔ wɔhemɔkɛyeli nɔ. Hemɔkɛyeli klɛŋklɛŋ yɛ Nyɔŋmɔ mli, kɛ wiemɔi ni ekɛshwie shi, koni adesa hemɔkɛyeli, mɔ fɛɛ mɔ ni ji anɔkwa Kristo sɛɛnyiɛlɔ, ehiɛ nɛkɛ wiemɔi nɛɛ amli. Yɛ wɔbe nɛɛ mli lɛ, lakamɔi efa. Mɛi baaba, Kristo kɛɛ mɛi baaba yɛ egbɛi amli. Abaakɛɛ wɔji Kristo lɛ, abaafee ashwai, okadii wuji, mɛi akɛɛ eyɛ biɛ, eyɛ biɛ, ekɛɛ yɛ kuku mli akɛ wɔkahe enɛɛmɛi wɔye. Ejaakɛ eha wɔ wiemɔ ni mamɔ shi shiŋŋ, ni ewiemɔ hemɔkɛyeli akɛ mɔ mi. Ani ŋkɛ eko ashi nɔ yɛ biɛ nɛɛ jeee? Yɛ Mateo sanekpakpa yitso ni ji 24, kuku ni ji 27 lɛ kɛmiiba 29 lɛ. Ekɛɛ ejaakɛ bɔ ni srawa jɛɔ boka gbala kɛyaa anai lɛ, nakai nɔŋŋ gbɔmɔ bi lɛ baa lɛ aaatamɔ. Ejaakɛ he fɛɛ he ni gbonyo ka lɛ, jɛi okropɔŋ buaa amɛhe naa yɛ. Shi no gbii lɛ anɔ amanehului lɛ asɛɛ lɛ, etsɛŋ ni hulu aaawo duŋ, ni nyɔɔŋtsere kpɛŋ dɔŋŋ, ni ŋulamii aaatsɛrɛ kɛaajɛ ŋwɛi atswia shi, ni ŋwɛi hewalɛi lɛ aaahoso. Ekɛɛ kɛkɛ ni gbɔmɔ bi lɛ okadi lɛ aaapue yɛ ŋwɛi, ni no lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei lɛ fɛɛ aaawo yara, ni amɛaana gbɔmɔ bi lɛ akɛ eeba yɛ ŋwɛi atatui lɛ anɔ kɛ hewalɛ kɛ anunyam babaoo. Amen. Amen. Tamɔ bɔ ni srawa gbaa kɛjɛɔ boka kɛbagwaa anai. Mɛni gbɛ nagbala enɛ mli? Wɔ fɛɛ wɔhi shi yɛ Nyɔŋmɔ nɔmɔ amli dã. Wɔnaa bɔ ni srawa gbaa. Wɔnaa bɔ ni wɔ Nyɔŋmɔ shiimɔi yɔɔ. Ŋkaiɔ akɛ ŋgbekɛbiiashi kwraa po kɛ nɛkɛ nibii nɛɛ kɛ amɛba ŋyahɔ saa tsu shi kɛ ŋkɛ sune. Efimɔ ŋhiɛ akɛ ŋkana. Jɛmɛ kwraa po kɛ srawa gbaa, wɔnaa yɛ jɛmɛ yɛ sune lɛ mli nɔŋŋ wɔnaa. Etsɔɔ mi nɔ ko akɛ Yesu baa ni ji enyɔ nɛɛ, jeee nɔ ko ni afee yɛ teemɔ mli. Here shi kome, be ni wɔhere shi lɛ, ŋwɛi aaagba. Atatui aaakokolo kɛya tamɔ akota saa aloo akota wolo. Ekɛɛ Kristo ekpeleke shi. Nakai be mli je lɛ fɛɛ fɛɛ baatse heŋ, abaana adesa fɛɛ adesa yɛ shihilɛ mli. Onyɛŋ ojo foi ni oyatee yɛ he ko aloo floor ko mli. Abaana mɔ fɛɛ mɔ. Ni ehewɔ ebaabati wɔnɔ here shi kome. Ekɛɛ akɛ bɔ ni ana Yerusalem, ekɛɛ kaselɔi akɛ enɛɛmɛi abaafee. Amɛna sɔlemɔwe lɛ, ema shi, ekpɛ, efee nɔ fɛɛ nɔ. Ekɛɛ amɛ akɛ akpaŋ tɛ yɛ ekome nɔ aloo, ŋtsɔɔ akɛ tɛ ko ashiŋ tɛ ko yɛ eko nɔ aloo shi. Amɛkwa nɛkɛ nɔŋŋ. Ni nakai be lɛ bashɛ AD 70. Ni Romabii bayafite je lɛ. Jeee obiana amɛnu shi akɛ okadi nɛɛ edamɔ shi ha je lɛ fɛɛ fitemɔ. No tamɔ bɔ ni akase kɛtsɔ yɛ nyɛsɔɔtsi lɛ mli lɛ, ehe mfoniri kɛha je lɛ fitemɔ ni. No wɔ fɛɛ wɔhiɛ ahi wɔhe nɔ. Gbɔmɔ bi lɛ okadi lɛ aaapue yɛ ŋwɛi. Ni no lɛ shikpɔŋ lɛ nɔ akutsei lɛ fɛɛ aaawo yara. Ni amɛaana gbɔmɔ bi lɛ akɛ eba yɛ ŋwɛi atatui anɔ kɛ hewalɛ kɛ anunyam babaoo. Mɛɛ tsui nyɔɔŋ mli saji nɛ, mɛi fɛɛ ni nyiɛ Kristo sɛɛ yɛ anɔkwale mli lɛ, amɛbaabote nɛkɛ hejɔɔmɔ nɛɛ mli ni amɛfee yeyeye. Ojogbaŋŋ. Mɛi fɛɛ ni nyiɛ Kristo sɛɛ amɛbaabote nɛkɛ hejɔɔmɔ nɛɛ mli ni amɛfee yeyeye. Maŋ diɛŋtsɛ, wɔsumɔɔ akɛ wɔtsa nɔ yɛ jɛmɛ akɛ ŋmɛlɛ kome nɔ famɔi. Ŋmɛlɛ kome nɔ famɔi ni ji nikasemɔ ni tsa nɔ. Mɛni ji nɔ ni wɔnine baanyɛ ashɛ nɔ yɛ jɛmɛ? Yoo, osɔfo, musu. Mana kan, Nii ŋɛ tsɔɔ akɛ ebɛ kɛ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo maba, aloo okadii srɔtohii ŋɛ tsɔɔ akɛ ebɛ kɛ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo maba. Ni dɔmɔ, eha we wɔhe blɔ kaa, wɔŋɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mlɛ, aloo wɔkɛ, wɔŋɛ Mawu blɔ kpaa he ja, wɔhi shi nɛɛ, wɔko pee nɔ ko. Ejaakɛ wɔnu akɛ, oo, ogbigbi si ŋɛ maŋ ko nɔ. Ni amɛdɛŋ kɛ, aŋɛ nɔ ko pee ni akɛtsi, aloo aŋɛ maŋbii kɛbua nii nɛɛ ko ŋɛ nɛɛ ahe sɛɛ jɛmɛ ahao kɛ nyagba mami. Wɔbɛ nyɛma de ko maŋ sha ni wɔbɛ nɔ ko nɔ ko nyɛma pee. Sɛɛ nɛɛ pɛ ni tsɔɔ akɛ aŋɛ la amɛdɛŋ pɛ ji akɛ Kristofohii nɛɛ wɔŋɛ jieɔ mli piɔ, aloo akɛ adesai nɛɛ wɔŋɛ jieɔ mli piɔ. Akɛ kɛkɛ okadii nɔ mli aloo, nyagbe be nɔ mli nii ni tsɔɔ akɛ eŋɛ ba. Eji oti ni etuɔ munyu kɛkɔɔ amɛdɛŋ kɛ wɔ, blema sane kɛ nii ni tsɔɔ akɛ emaba ŋɛ hiɛ mli oyi. Ni nɛɛ pɛ ni ŋɛ la amɛdɛŋ wɔ kuku pɛ ji kɛ wɔkane Kpoji ewo mli oyi 14. Etsɔɔ wɔ nii ko ni sa ni wɔpee. Ni oti ni ŋɛ pɛ ji akɛ, esa akɛ mɛni, wɔha ni nikpahii nɛɛ ale nɔ ko kɛkɔ Mawu ekojo mli ohe. Kɛ shi kpɛ nɔ hu, be ni tsɛ nɛɛ, wɔmaye kɛbua wɔshibi, wɔmadra wɔhe kɛha wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo eba mli ni ji enyɔ ni yɔɔ. Lɔ ko makane nɔ ko bɔ ŋɛ Kpoji, wɔyɛ akɛ, mɛni hiɛ mli, anunyam sa ni wɔwo, ni mɛni sa ni, wɔja, ŋɛ wɔbe akɛ kɛ nɔ be mli ni wɔŋɛ okadii srɔto ni akɛ ebɛ kɛ ni mapueɔ. Kɛ okane Kpoji ewo mli oyi 14, kane mli ni ji, 6 ekɛɛ. Jeha nɛɛ mina bɔfo kpaa ni tee ŋɛ hiɔ we loo ko kɛ be. Ehiɛ sɛgbi ko ni ŋɛ kɛyaa nine. Sɛgbi nɛɛ kɔɔ sanekpakpa ahe, ni eyaa ni eyafee sɛgbi nɛɛ oha ni tsuo ni ŋɛ jieɔ mli, mahi, wɛtsohi, kɛ gbihi kɛ nimli tsuo. Bɔfo lɛ de kɛ gbi nɛɛ wa akɛ, nyɛye Mawu gbeyei, ni nyɛwo ehiɛ mli nyam. Ejaakɛ ebiɔ su ni emakojo nihi tsuo ni ŋɛ jieɔ mli. Nyɛja nɔ ni epee hiɔ we kɛ zugba kɛ wo kɛ nyu hiɛŋmɛi ni eba. Amen. Amen. Omana akɛ, wɔdɛŋ kɛ, Mawu munyu wɔdɛŋ ŋɛ Kpoji ewo mli oyi. Akɛ mɛni ena bɔfo ko ni etee ŋɛ hiɔ kɛ be ni ehiɛ nine sɛgbi. Wɔyɔse ni wɔna akɛ, sɛgbi yapoo akɛ sɛgbi ni mɔ nɛɛ nɔ aloo ashiɛ be ko ni ebe ni enyɛ ta. Shi eji sɛgbi ni tsɔɔ akɛ kɛha wɔ ni tsɔɔ akɛ eŋɛ kɛyaa nine. Ni sɛgbi nɔ afeɔ we kɛha amɛdɛŋ kɛ maŋ kɛkɛ pɛ. Shi afeɔ kɛha gbi fɛɛ gbi. Awusa gbi ŋɛ, Dangme ŋɛ, Ohiɛ ŋɛ. Gbi fɛɛ gbi ŋɛ zugba nɔ nɔ. Bɔfo, munyu ni ŋɛ tsu yɔɔ. Mɛni, maŋbii, maŋ fɛɛ maŋ mli ni oŋɛ oo. Onu sisi wɔyɔse lɛ oti. Ni shi kpɛ nɔ hu, ekpale de nii komɛi, ŋɛ mli akɛ. Bɔfo nɔ, ekpale de akɛ, wɔye Mawu gbeyei ni wɔwo ehiɛ mli anunyam. Mɛni gbeyei wɔpiɔ jieɔ ni wɔŋɛ mli oo, wɔŋɛ, yei piɔ. Ani wɔŋtsɛmɛi, wɔtsɛmɛi, ni ena wɔnɔ yei gbeyei wɔŋɛ yei lo. Shi kɛ oyɛ nɛɛ pɛ nɛɛ, nikasemɔ ŋɛ la amɛdɛŋ wɔŋɛ Kpoji ewo mli oyi pɛ ji akɛ. Mawu ko ŋɛ, ni lɛ ni ebɔ je nɔ. Ni jɛmɛ Mawu oo, ebi ni ji wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo, emakpale sɛɛ kɛba, ekoŋŋ. Ni esa akɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni ŋɛ je nɔ mli oo, enu jɛmɛ sɛgbi oo, eko. Ni ŋɛ pɛ ji akɛ, kojomɔ ko hu ŋɛ ni tsɔɔ akɛ amakojo. Wɔhe koji nɔ. Sɛgbi oo ji nine sɛgbi. Lɔ akɛni onu sɛgbi oo ko, kojomɔ ŋɛ ni tsɔɔ akɛ amakojo mɔ ŋɛ, ŋɛ nine onu, ehe. Esa akɛ emli kɛ mɔ, wɔdra wɔhe saminya, akɛ, ekwɛ aba akɛ, emahere wɔ shi trukaa, because piɔ kɛ oyɛ radio ha nɔ, loko ji hiɛ matsɔ, manu Mawu sɛgbi nɔ he. Eko nɔ ni wɔŋɛ pee, wɔŋɛ pee ŋɛ hiɛ mɔ nɔ nɔ nɔ. Mɛni ji nitsɛ ni mɔ oŋɛ kɔ ŋɛ. Ni mɛni ji shiɛmɔ ko ni tsɔɔ akɛ onu ŋɛ he ko, jua nɔ, lɔle mami he, aloo sɔlemɔtsu, ni tsɔɔ akɛ owo eko ŋɛ mli nɔ ko ŋɛ ohe dra, ejaakɛ ebɛ kɛ ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mapue ŋɛ eanunyam mli kɛma wɔ. Ni ŋɛ pɛ ji akɛ, lɛ oyaŋɛ hiɔ we, ni eyaŋɛ mɛni, eŋɛ mli daa ŋɛ mli kɛ mɔ ha. Esa akɛ mɛni wɔye, wɔnii pɛpɛɛpɛ ŋɛ zugba nɔ nɔ, kɛ ligbe ni mapue ŋɛ anunyam mli kɛmaba. Wɔ hu wɔmana brɔ ni wɔmaye eko. So oti ji, wɔye lɛ gbeyei ni wɔwo ehiɛ mli anunyam. Amen. Amen. Osɔfo Thompson. Yoo, kɛji mikɛɛ mawie nɔ ko yɛ nɔ ni ayɔɔ yɛ biɛ. Ona, kɛji okwɛ nii ni wɔkaseɔ yɛ biɛ nɛkɛ naanɔ ejɔɔmɔ nɛɛ, eji nii ni ato fɛɛ naa ekome ekome. Wɔle akɛ wɔmiikpa nakai gbi lɛ gbɛ. Ejaakɛ jeee ŋmɛnɛ ni abɔi shiɛmɔ yɛ Kristo mli ko ni mɛi babaoo bɔi nɛkɛ gbi nɛɛ sɛɛ dii. Kaselɔi lɛ amɛmɛ nakai gbi lɛ yɛ amɛbii amli. Shi eba. Kɛji okwɛ bɔ ni Kristo kɛ amɛ bɔi wiemɔ, akɛ eshwɛ fioo, nyɛnaa mi dɔŋŋ. Jɛmɛ kɛ naa question aloo sanebimɔ ba. Akɛ oo, kɛ okɛɛ wɔnaa bo dɔŋŋ, no kɛ obaaya, no obaaba eko, ebɛ mɛni ji nakai ba, okadi kɛ mɛɛ bo baaba. Lɛɛlɛŋ wɔwiemɔ yɛ Kristo kɛɛ amɛ nibii fɛɛ ni baaba nɔ, ni ŋmɛnɛ wɔna nii lɛ. Oti ni nakai nii lɛ eba nɔ, ni Israel kɛ Jewbii nyɛɛɛ amɛnu shishi ji, be ni Jerusalem baafite lɛ, atutu amɛ, amɛbɛte ejaramɔ mli. eshɛ eko diɛŋtsɛ mɛi 10 amɛkɛ amɛbii ma la nɔ, ni amɛhu amɛ, ni amɛyeɔ. Eshɛ eko diɛŋtsɛ kɛji awie niyenii lɛ, ejara wa fe shika jwiɛtɛi ni ataoɔ. Ni enɛɛmɛi fɛɛ nɛɛ sɛɛ ebaba. Shi enɛ tɔɔ wɔle eko lɛ, kɛji Kristo miiba lɛɛlɛŋ, belɛ mɛni esa ni wɔfee? Blɔfo tsɛɔ lɛ marching order. Belɛ nɔ ko ni esa mɛni, wɔ ni wɔfee. Nakai nii ha ni wɔ like, esa ni wɔta shi. Nɔ ko wɔfee, nɔ ko, nɔ ko Kristo miiba. Shi esa ni mɛni, wɔmli gbɛ. Ejaakɛ Bible ha ni wɔle akɛ ni abaashiɛ nɛkɛ sane kpakpa nɛɛ aha jɛmɛ fɛɛ. Wɔnyɛmi wie yɛ Dangme wiemɔ mli akɛ nakai naagbee sane kpakpa ni abaashiɛ, ŋmɛnɛ ashiɛ. Wɔtsɛ lɛ bɔfoi lɛ etɛ ahe sane. No hewɔ ŋmɛnɛ eji wɔgbɛfaŋnɔ akɛ wɔbo mɛi kɔkɔ akɛ Nyɔŋmɔ kojomɔ ko miiba. Ni mɛi agbe foi yɛ eshajee nɛɛ mli. Wɔkɛɛ mɛi, ni mɛi ajo foi yɛ je ni efee basabasa ni atsɛɔ lɛ Babilon lɛ, mɛi ajo foi ni amɛba Yesu Kristo ŋɔɔ. Esa akɛ wɔkɛɛ mɛi fɛɛ mɛi akɛ nii fɛɛ fɔmɔ mli lɛ, kɛji mɔ ko yɛ ni ejaaa Nyɔŋmɔ be ni Nyɔŋmɔ taoɔ akɛ lɛ eja lɛ, nakai mɔ Nyɔŋmɔ jamɔ efee folo. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ jamɔ efa. Shi mɛi ja Nyɔŋmɔ be ni amɛ diɛŋtsɛ amɛsumɔɔ akɛ amɛja Nyɔŋmɔ. Shi jeee be ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ akɛ mɛni, amɛja lɛ. No hewɔ awie yɛ jɛmɛ akɛ mɛni, no hewɔ kɛ mɔ ko ja kooloo lɛ, aloo ekadi lɛ, ni ehe eyi lɛ, nakai mɔ Nyɔŋmɔ mlifu ni afutu lɛ, abaaŋɔ nakai nii lɛ aha nakai mɔ. Eji wɔ Kristofoi, wɔ mɛi ni wɔmɛ Kristo ba ni ji enyɔ, eji wɔgbɛfaŋnɔ akɛ nɛkɛ sane nɛɛ aya maŋ mli fɛɛ, ni wɔbo mɛi akɔkɔ akɛ Kristo miiba. Enɛ hewɔ be ni sa akɛ amɛhi shi aha nɛ. Ni magbe naa, awie nɔ ko yɛ biɛ akɛ Kristo ni jɛ wie akɛ be ni ebaaba eleee. Ŋmɛnɛ Kristo baaba oo, etsɔ amɛ mɛi ni amɛmiito be kɛha amɛhe. Okadi ni atsɔɔ wɔ fɛɛ, atsɔɔ wɔ fɛɛ. Shi wɔkɔ nyɛmɛi nibii enyɔ. Mɛni ji obaa okadi, ni mɛɛ be ni enɛ fɛɛ baaba mli? Ni wɔ klɛŋklɛŋ Kristo tsɔɔ nibii ni baaba lɛ, wɔna ekomɛi. Jeee ŋmɛnɛ, abɔi naa, afii babaoo amli nɛ eya nɔ. Shi Kristo ha nɔ ko faŋŋ, akɛ nakai nii lɛ bɔ miiba, abaana akɛ be lɛ eshɛ eta. Ni oti nɔ tɔ mɛi fɛɛ ale be ŋmɛnɛ, mɛi tsɔɔ Bible, ni awo lɛ gbɛi akɛ mɛni, secret rapture. Ni enɛ asafoi fɛɛ emɔ nakai tsɔɔmɔ mli ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ, ni efee naagba yɛ jɛmɛ mli. Shi Kristo ba ni baaba, jeee nɔ ko ni ebaaba yɛ teemɔ mli. Esheee mɔ ko gbeyei. No hewɔ eba ni ebaaba, ebaaba yɛ faŋŋ mli. Eba ni ebaaba, ebaaba, ebaagbɛ, akɛ mɛni, obaanu trɛmantrɛ kɛ Nyɔŋmɔ shimɔ gbeyei. Ni ebaaba, eba ni ebaaba, ebaaba ni gbɛ fɛɛ gbɛ baana lɛ. No hewɔ Kristo ba ni eba jeee teemɔ nɔ ko ni. Kɛ nɔ ko yɛ ni esa ni wɔfee lɛ, okadi lɛ akɛ ebaaba momo. Esaaa wɔshiɔ nɔ gbeyei. Kɛ nɔ ko esa ni wɔfee lɛ, nyɛhaa ni be nɛɛ mli lɛ, wɔtsua wɔwala nɛɛ he nii yɛ gbeyeishemɔ mli. Bɔ ni afee, kɛji ŋmɛnɛ loo wɔ ni Kristo pue lɛ, mi mikɛ bo lɛ, wɔna eko ni wɔkɛ wala nɛɛ aloo wɔgbɔmɔtso nɛɛ ato. Amen. Odebaŋ, odebaŋ. Mina akɛ jeee ntao, eba mli yɛ jɛmɛ shi, obaanyɛ eba yɛ jɛmɛ, obaabote yɛ jɛmɛ nɔ mli, be mli ni eba mli lɛ, ekɛ nɔ kuku ekpɛtɛ yɛ jɛmɛ. Akɛ jɔɔmɔ ohe yɛ toiŋjɔlɛ mli. Jeee akɛ jɔɔmɔ ohe yɛ toiŋjɔlɛ mli shi, obaanyɛ owie nɔ ko yɛ nɔ ni osɔfo kɛ wɔmami ewie lɛ, kuku ni wɔkɛ enɛ atsa nɔ. Tamɔ bɔ ni osɔfo kɛ wɔmami ewie lɛ, Yesu diɛŋtsɛ eto gbɛjianɔ eha wɔ koni wɔtsu mli. Kɛ wɔna okadi lɛ, kɔɔmɔ lɛ ashishijee ni. Hewɔ kɛ kɔɔmɔ je shishi pɛ, wɔna akɛ eba. Wɔ wɔyɛ nitsumɔ ni wɔbaatsu. Asafo ashiɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ, Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛ bɔfoi etɛ damɔ shi ha wɔ. Aya je lɛ he fɛɛ he. Ashiɛ kojomɔ. Nyɔŋmɔ kojomɔ, mlidamɔ kojomɔ, eje shishi. Ni ŋmɛnɛ ashiɛ nakai saji lɛ. Bɔfoi etɛ kɛɛ, wɔbɔ kɔkɔ. Kɛ mɔ ko ja kooloo lɛ kɛ maga, loo ehe ekadi lɛ eko yɛ ehiɛtso nɔ, aaapiŋ lɛ yɛ la kɛ suɔ mli. Ni piŋmɔ lɛ lasu lɛ aaate shi kɛtee naanɔ mli anaanɔ. Ŋmɛnɛ asafo kome yɛ ni egbala nɛkɛ mɔgbaa jwɛŋmɔi nɛɛ amli etsɔɔ. Ekɛɛ akɛ, Mɔ fɛɛ mɔ ni aja kooloo lɛ, ni ehe kadi eko yɛ hiɛtso nɔ, aloo enine nɔ, apiŋ lɛ yɛ la su kɛ suɔŋ nɛɛ mli. Wɔnu nɛkɛ tsɔɔmɔi nɛɛ. Ejaakɛ Kristo kɛɛ, ashiɛ nɛkɛ sanekpakpa nɛɛ aha je muu nɛɛ fɛɛ kɛye amɛhe odase, no dani naagbee lɛ baaba. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ etsɔɔ wɔ timetable, nɔ ni nɔ ni enyiɛ, ni esa akɛ wɔfee toiboo wɔha ewiemɔi ni ewie. Ojogbaŋŋ, yɛ jɛmɛ agbɛnɛ wɔmiikwɛ akɛ wɔjɔɔ wɔhe yɛ toiŋjɔlɛ mli. Wɔmiitao wɔkwɛ jɛmɛ kuku hu yɛ wɔbii lɛ hewɔ. Wɔmiitao wɔkwɛ jɛmɛ. Shishijee mli bebeebe lɛ, toiŋjɔlɛ. Nyɔŋmɔ wo shi, Nyɔŋmɔ ji amalelɔ ni. Jeee amalelɔ ni. Ni Yoshua na hejɔɔmɔ eha amɛ kulɛ. Kulɛ ewie hejɔɔmɔ he. Hewɔ hejɔɔmɔ yɛ ha Nyɔŋmɔ bii, mɛi fɛɛ. Yɛ wɔ be nɛɛ mli, tamɔ bɔ ni oje shishi lɛ, naataamɔ saji yaa. Ekã abonsam kɛ Yesu teŋ. Anɔkwale, hewɔ adesai fɛɛ fee yeyeeye yɛ wala shihilɛ nɛɛ mli. Shi mɛi fɛɛ ni abo Nyɔŋmɔ toi yɛ wiemɔi kɛ nibii ni ekɛshwie shi aha wɔ, wɔnaa mligbɛ hejɔlɛ. Yɛ mli akɛ wɔyɛ amanehulu je nɛɛ mli moŋ, shi wɔnaa hejɔlɛ yɛ wɔmligbɛ. Ejaakɛ wɔyɛ hemɔkɛyeli yɛ Yesu mli. Ni no hewɔ wiemɔi fɛɛ ni ekɛha wɔ, efeɔ toiŋjɔlɛ yɛ wɔmligbɛ ehaa wɔ. Ojogbaŋŋ, wɔkwɛ Hebribii awolo yitso ni ji 11, kuku ni ji 13 kɛba 16. Ekɛɛ hemɔkɛyeli mli mɛnɛɛmɛi fɛɛ gboi yɛ. Tsɛ amɛnine shɛko nii ni awo shi lɛ anɔ. Shi moŋ, shɔŋŋ kɛkɛ amɛna yɛ, ni amɛkɛshɛje amɛmii, ni amɛnya he, ni amɛjaje akɛ gbɔi kɛ mɛi kpɔji ji amɛ yɛ shikpɔŋ lɛ nɔ. Amen. Amen. Kɛji wɔmiiba kuku ni ji 14 kɛmiiba 16, ekɛɛ ejaakɛ mɛi ni wieɔ nakai nibii lɛ, amɛtsɔɔ faŋŋ akɛ amɛmiifee amɛ diɛŋtsɛ amɛmaŋ. Ni eji amɛhiɛ, ni eji amɛhiɛ yɛ nɔ ni amɛje mli lɛ nɔ kulɛ, amɛyɛ hegbɛ ni amɛkɛaaku amɛsɛɛ kɛaatee jɛi ekoŋŋ. Shi agbɛnɛ lɛ, amɛmiitao maŋ ni hi fe no, ni ji ŋwɛi nɔ lɛ. No hewɔ lɛ, efee Nyɔŋmɔ hiɛgbele akɛ aaatsɛ lɛ amɛ Nyɔŋmɔ, ejaakɛ esaa maŋ eto amɛ. Dani wɔmami di amɛ baaba, jeee, ojɛmɛ nɔ nɛkɛ nikanemɔ nɛɛ. Mɛni ji nɔ ni wɔbaanyɛ wɔkɛɛ yɛ he? Hemɔkɛyeli yɛ Kristo mli, akɛ mɔ ni kɛ wiemɔi nɛɛ amli. Wɔmiitao shihilɛ he ni Nyɔŋmɔ esaa eto wɔ, tamɔ bɔ ni ewo shi lɛ. Ni bɔ ni wɔwie kɛjɛ shishi lɛ, hemɔkɛyeli akɛ mɔ ni kɛ wiemɔi nɛɛ mli. Mɛi ni nyiɛ wɔhiɛ fɛɛ, hemɔkɛyeli amɛkɛ mɔ ni kɛ wiemɔi nɛɛ mli. Tsɛbelɛ amɛnine shɛko nɔ. Shi be ni Kristo aaapue, ni wɔbaana awo wala tamɔ awo atade. Wɔbaana akɛ hejɔlɛ ni Nyɔŋmɔ to eha gbɔmɛi adesai ni hiɛ mli yɛ hemɔkɛyeli mli lɛ, amɛbaana nɛkɛ hejɔlɛ nɛɛ yɛ eshiwoo lɛ naa. Hewɔ wɔ fɛɛ wɔmiikpa gbɛ kɛyashi Kristo baaba, ni ebaaba nakai hu. Ojogbaŋŋ, maŋ diɛŋtsɛ, dani obaaba, masumɔ akɛ maya Osɔfo Thompson jɛmɛ. Osɔfo, yɛ nɛkɛ nikasemɔ he ni wɔshɛ nɛɛ nɔ, bei pii lɛ kɛji mɔ ko gbo yɛ wɔsateŋ lɛ, afɔɔ wiemɔ ko akɛ oo, yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli, yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli, yaa wɔyɛ hejɔlɛ mli. Wɔfɔɔ kɛɛmɔ be babaoo. Shi sanebimɔ ji akɛ, aso nɛkɛ mɔ nɛɛ, wɔyɛ hejɔlɛ mli, aloo nɛkɛ hejɔlɛ nɛɛ kwraa, te nɔ ni, aloo te shishitsɔɔmɔ krɛdɛɛ ni obaanyɛ okɛha yɛ kɛji mɔ ko egbo he? Kɛji okane Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ, Kpojiemɔ wolo lɛ wie nɔ ko. Yɛ Kpojiemɔ wolo yitso 14 mlijaa 13 akɛ ajɔɔ gbɔmɛi ni gboɔ yɛ Yesu Kristo mli kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa nɛɛ, mumɔ kɛɛ ni amɛjɔɔ amɛhe yɛ je nɛɛ nibii fɛɛ feemɔ mli, amɛnifeemɔ nii lɛ baanyiɛ amɛsɛɛ. No hewɔ enɛ ha ni ole akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni gboɔ, belɛ amɛjɔɔ amɛhe yɛ je nɛɛ haomɔ kɛ deŋme nɛɛ fɛɛ mli. Shi oti kome ni yɔɔ ŋmɛnɛ nii nɛɛ mli pɛ ji akɛ shi mɛi babaoo yɛ tsɔɔmɔ ko ni amɛsusuɔ akɛ kɛji ŋmɛnɛ mɔ ko gbo lɛ, mɔ etee ŋwɛi. Nakai tsɔɔmɔ ŋmaa ni wɔkane biɛ ntɔ ni ekɛɛ wɔ shi amale tsɔɔmɔ ni ebɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Ŋmalɛ ha ni wɔle yɛ biɛ akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni gbo yɛ hemɔkɛyeli naa kɛjɛ Adam nɔ kɛtsɔ wɔtsɛ Noa, kɛtsɔ wɔtsɛ Abraham, kɛtsɔ kaseloo lɛ anɔ, Yesu Kristo, mɛi ni nyiɛ sɛɛ fɛɛ yɛ nakai fɛɛ, nakai mɛi amɛteŋ mɔ ko folo nɛkɛ bɛ ni egbo ni etee ŋwɛi. Mɛi fɛɛ mɛi yɛ shikpɔŋ su nɛɛ mli, ni amɛ fɛɛ amɛmɛ kɛyashi be ni wɔsɛɛ ni Nyɔŋmɔ aha mɛi fɛɛ anyɔmɔwoo lɛ aha. No hewɔ ni ewie akɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ fɛɛ mli, hemɔkɛyeli amɛkɛmɔ mli. Shi fɛɛ sɛɛ amɛshɛko nɛkɛ nyɔmɔwoo nɛɛ nɔ. Ejaakɛ amɛkwɛɛɛ maŋ ni akɛ niji mli fee, shi amɛmiikwɛ maŋ ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ fee. No hewɔ esa ni wɔle enɛ faŋŋ akɛ mɛi fɛɛ ni gboɔ, amɛjɔɔ amɛhe yɛ je nɛɛ mli haomɔi kɛ naagba kɛ deŋme gbomɔi mli amli, shi nakai mɛi amɛteŋ mɔ ko eyako ŋwɛi. Ja Kristo epue eba ni je nyɔ dani wɔ fɛɛ wɔkɛ amɛ baaya. Ni kɛ wɔle nɔ ko ni awie nɔ ko yɛ Billy Graham he. Be ni awieɔ egbele, ni awieɔ ekulɛ etee shi, ekulɛ etee ŋwɛi, ekulɛ efee nɛkɛ. Ni aha ni wɔle akɛ shi kɛji nakai nii lɛ ji nii ni yaa mli lɛ, belɛ onu ma ko yɔɔ, belɛ sane ni wɔbɛ he. Belɛ yaa ni wɔyaa, belɛ ehiaa. Kɛ ŋmɛnɛ migbo nɔ ni miya heaven lɛ, belɛ mɛni ji nɔ ni yɔɔ, aloo ŋmɛnɛ migbo nɔ ni mipiŋ lɛ, belɛ mɛni hewɔ, esa ni mɛi agba amɛnaa. Shi enɛ ha ni wɔleɔ akɛ mɛi fɛɛ mɛi ni tsuɔ amɛsɛɛ yɛ nɛkɛ wala shihilɛ nɛɛ mli lɛ, amɛmiijɔɔ amɛhe. Ojogbaŋŋ. Yɛ amɛdeŋme gbomɔ amli. Osɔfo yɛ shi ba. Ojogbaŋŋ. Osɔfo yɛ shi ba. Dani obaaba, mande amɛ, masumɔ akɛ omu jɛmɛ naa eha wɔ. Nɛkɛ jɔɔmɔ ohe yɛ toiŋjɔlɛ mli nɛɛ, masumɔ akɛ oba mli yɛ jɛmɛ eha wɔ. Sure. Osɔfo, mɔ tsu. Loko nɔ ko majɔɔ ehe ŋɛ toiŋjɔlɛ mli aloo ŋɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo emli oo. Be fusu kɛ mi nɔ osɔfo de kɛ la mli oo. Ati ni fu adeɔ kɛ nɔ gbo oo, eko egbo we. Shi nikasemɔ ŋɛ hela ni wɔle po ŋɛ wɔ nyɛmi nyɔŋ ni wɔkane ehe ni daa ŋmaa krɔŋkrɔŋ ni ji Lazarus. Yi 11 kɛ Yesu de kɛ gbɛnaa kɛ. Yeah, ŋmɛnɛ. Yohane womi oo, 11, kanemɔ ni ji 11. Yesu de kɛ gbɛnaa kɛ, wɔhɔɛ Lazarus wɔmahe, shi miyaa ni mayatsɛ lɛ. Yesu de kɛ gbɛnaa kɛ, wɔhɔɛ Lazarus ewɔmahe, shi miyaa ni mayatsɛ lɛ. Ko yɛ be ni kaseliɔ mɛi kɛ Lazarus enyɛmimɛi, mɛi asusumɔ ji akɛ anyɛmi oo egbo ligbi ewie. Ni mɛi lɛ gbɛ nɔ ni tsɛ ji be ni akale akɛ gbɛ nɔ ni hiɛnɔ kã be mli ji ni tsɛ ni aŋɛ de yɔɔ. Ni Yesu Kristo ba ŋɔɔ ni edɛŋ pɛ ji akɛ Lazarus egbo we, shi mahe ni ewɔ ni mayatsɛ. Ni nina akɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo lɛ ni ehiɛ wala kɛ gbɛ nɔ enyɛ sam fɛɛ he ji yɔɔ. Ni esu Lazarus ŋɔɔ eyatsɛ. Lɔ hejɔɔ mli ni etsɔ akɛ aŋɛ wɔ de akɛ wɔjɔɔ wɔhe ŋɛ toiŋjɔlɛ mli pɛ ji akɛ mɔ nɔ nɔ. Wɔnyɛmɛi, wɔtsɛmɛi, wɔhɔmɛi, wɔnyɛmimɛi ni etsɔ akɛ agbo ŋɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli oo. Aŋɛ ahe jɔɔ ŋɛ agbɛ nɔ mɔ hiɛ mli. Kɛyashi be ni wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mapue kɛ maba ni matsɛ gbogbo hii. Ni kɛji akɛ ada, ekɛ Mawu hiɛ maŋ mli aya. Lɔ kɛ onɔ ko gbo ni ŋmɛnɛ fɛɛ nɔ ŋɛ yeye pɛ nɔ ŋɛ yafo yɔɔ. Naa he kɛ nɔ fɔŋ kɛ he mli kɛ yi wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli akɛ nyɛgbɛ ligbi oo, wɔmana mɛi ekoŋŋ. Amen. Amen. Jay, obaaba mli yɛ jɛmɛ, mina akɛ otɔ ba mli, shi obaaba mli. Osɔfo. Kɛ wɔkwɛ Yohane, yitso ni ji 5, kuku ni ji 28, kɛmiiba 29. Ekɛɛ enɛ akafee nyɛ naakpɛɛ. Ejaakɛ ŋmɛlɛtswaa lɛ miiba. Ekɛɛ no mli ni mɛi fɛɛ ni yɔɔ gbohii abui lɛ amli lɛ aaanu egbɛi, ni amɛaaje kpo. Mɛi ni efee kpakpa lɛ aaate shi kɛaatee wala mli, ni mɛi ni etsu nishaa nii lɛ aaate shi kɛaatee kojomɔ lɛ mli. No hewɔ enɛ esa akɛ efee kɛ bo fɛɛ wɔhalamɔ, akɛ wɔbaahala, akɛ wɔsɛɛ wɔbaabote nɛkɛ naanɔ wala nɛɛ mli. Ejaakɛ no ji wɔdeŋme gbɔmɔ nɛɛ fɛɛ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. No ji enaagbee nyɔmɔwoo ko ni wɔnine baanyɛ ashɛ nɔ. Esa akɛ wɔpiɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni wɔsɛɛ kɛji Kristo aba hu lɛ, wɔnine akashɛ nɛkɛ naanɔ hejɔɔmɔ nɛɛ nɔ. Shi moŋ wɔbaabote naanɔ ekpatamɔ moŋ mli. Nuŋtsɔ aha ni enɛ agbale wɔ daa. Jeee agbɛnɛ obaanyɛ oba mli yɛ jɛmɛ ni okɛ Osɔfo Thompson. Osɔfo, daa nɛɛ wɔkaseɔ nii nɛɛ. Ŋmɛnɛ miitao mabi toibolɔi lɛ anɔ kome. Yɛ mligbamɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ kɛha naa akɛ, kɛji gbɔmɔ gbo, ŋwɛi eyaa, ni kɛji gbɔmɔ gbo, no nyɛjie amɛnaa, kɛ gbɔmɔ gbo lɛ, eyaa ŋwɛi. Ni kɛji nakai hu ji no lɛ, mɛni ji sɛɛnamɔ yɛ Yesu baa ni ji enyɔ lɛ, ni jalɔi lɛ fɛɛ tee ŋwɛi momo lɛ? Oye, bianɛ, amɛnyɛ amɛjie bo naa, bo diɛŋtsɛ bɔ mɔdɛŋ ni oha amɛnaa jiemɔ yɛ jɛmɛ. Miyɛ ekome hu. Mitoibolɔi lɛ, nyɛboa toi. Mɛɛ gbɔmɔ kwraa yɔɔ, ni lɛ nɔŋŋ hu lɛ egbo, ni lɛ nɔŋŋ hu lɛ ehiɛ ka? Nyɛjiea naa. Enɛɛmɛi fɛɛ tsɔɔ wɔ nɔ ko akɛ, ajieɔ Nyɔŋmɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ sɛɛ, ni gbɔmɛi adesai kɛ amɛjwɛŋmɔ kpaa, ni amɛtsɔɔ tsɔɔmɔi ni bɛ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Esa akɛ wɔhere shi. Kɛjɛ nɔ ni Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ wie ŋmɛnɛ kɛtsɔɔ wɔ, kɛ mɔ ko gbo lɛ, gbo, egbo, ewɔ. Yesu kɛɛ ewɔ. Kaashi epue kɛjɛ ŋwɛi, Nyɔŋmɔ tɛtrɛmantrɛ agbɛ, ni gbohii ni yɔɔ Kristo mli lɛ tsutsu baate shi. Tamɔ bɔ ni Korintobii awolo lɛ kɛɛ. Ni wɔna nakai tsɔɔmɔi akɛ kɛ gbɔmɔ gbo lɛ, kɛ jalɔ ni lɛ, etee ŋwɛi lɛ, sɛɛnamɔ bɛ he, ejaakɛ kɛ fɛɛ tee ŋwɛi, belɛ Yesu baa ni ji enyɔ, sɛɛnamɔ bɛ he. Ojogbaŋŋ. Wɔsila shi ni eya. Jeee oyiwaladɔŋŋ. Osɔfo, kɛ wɔkɛ nikasemɔ miiba naagbee jɛmɛ. Agbɛnɛ akɛ omii ashɛ ohe yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli daa. Omii ashɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli daa. Wɔmiitao ni wɔkwɛ jɛmɛ nikasemɔ be nɔ ni wɔba naagbee. Yoo, nikasemɔ bi nɔ ko yɛ biɛ, aloo ewie nɔ ko. Akɛ wɔteŋ abawo yɛ wɔ phones ni wɔ use-ɔ. Wɔyɛ nɔ ko yɛ nakai ni enyɛ wa wɔ. Ni ŋmɛnɛ kɛ wɔya he ko etɔ wɔ dɔŋŋ, wɔyɛ nɔ ko wɔtsɛɔ Google Map. Kɛji ŋmɛnɛ oya he ko ni oleee lɛ, obaanyɛ just o type ni oya, ni ebaanyɛ enyiɛ ohiɛ, ni okɛɛ ni oya. Wɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ je mli ni wɔyɔɔ, awie wɔmii ashɛ wɔhe, be mli ni naanɔ hejɔɔmɔ ka shi aha wɔ, esa ni wɔmii ashɛ wɔhe. Mɛni hewɔ akɛ wɔwie lɛ, atao ni aha wɔle akɛ nibii fɛɛ ni wɔfeɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ ni eyɔɔ ŋwɛi yɛ nibii fɛɛ fɛɛ mli lɛ, eha wɔ gbalɛ diɛŋtsɛ be ni ji timetable, ni kɛ wɔnyɛ wɔmiikwɛ nakai nibii anɔ, wɔyeŋ ŋkɔmɔ, wɔbu wɔsheŋ gbeyei, wɔle akɛ nakai nɔŋŋ nyiɛ wɔhiɛ, eko baashɛ he ni wɔyaa pɛpɛɛpɛ, ni naagba ko baaa he. No akɛ enɛ miito wɔ smartphone, Google Map he, kɛ wɔhiɛ, wɔlaaje. Naanɔ ŋmɛnɛ wɔhiɛ mɛni, wɔhiɛ nakai nii, wɔyɛ Seventh Day Adventist lɛ awolo ko ni wɔla. Kɛ wɔkwɛ 601 lɛ, the last stanza, ekɛɛ, "We have found the chart and compass." Wɔna mɛni, wɔna okadi kɛ agbɛnɛ nikwɛmɔ nii, wɔna wɔshɛ shia wɔta. No kɛji onyiɛ nɛkɛ gbalɛ wiemɔ nɛkɛ nii ni aŋma be ni fifi baaba he lɛ, onaa akɛ he ni wɔshɛɔ, wɔshɛ mɛni, wɔshɛ shia fiofio. Enɔ kɛ obɛŋkɛ shia, onaa miishɛɛ. Kɛ obɛŋkɛ shia, onaa miishɛɛ. Mɛɛ efã gbɛ, oyaye be lɛ sɛɛ. Ona, bei pii lɛ kɛ efee nakai, mɛi ni po ni ayɛ marry ko lɛ, eko amɛnyɛ nyɔmɛi. Shi mɛi ni marry lɛ kɛ efee nakai lɛ, oshi weku yɛ shia, ona ni be babaoo, ni otee, ni oba. Kɛ oba miishɛɛ ko yɔɔ mli, omli akɛ oba shia. Nakai nɔŋŋ wɔhi je nɛɛ mli, etsɛ. Wɔkpa Nuŋtsɔ gbɛi aahu akɛ eba, eba, eba. No mli wɔna enɛɛmɛi, ni wɔkɛ nɔ enɛɛmɛi fɛɛ, ni wɔle be ni eyɔɔ, yɛ nii ni Paul, jeee kɛ wɔwie lɛ, wɔna akɛ oo, wɔmiishɛ shia, wɔmiishɛ shia. Miitao ni wɔkɛ text nɛɛ afo mli, be ni wɔnukpa kã ni aha wɔ. Yɛ Filipibii awolo lɛ yitso 4, mli jɛ 4 kɛ agbɛnɛ 6, kɛ agbɛnɛ kɛ fioo aba, koni wɔnyɛ mli wɔwie. Filipibii awolo yitso ni ji 4, kuku ni ji 4 kɛbashi 6. Ekɛɛ, nyɛmii asha yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli daa. Misaa mikɛɛ, nyɛmii asha. Nyɛmlijɔlɛ lɛ, nyɛhaa gbɔmɛi fɛɛ alea. Nuŋtsɔ lɛ ebɛŋkɛ. Nyɛkahaoa yɛ nɔ ko nɔ ko he. Shi moŋ nɔ fɛɛ nɔ mli lɛ, nyɛkɛ sɔlemɔ kɛ faikpamɔ kɛ shidaa atsĩa nyɛtutamɔi lɛ atã yɛ Nyɔŋmɔ hiɛ. Amen. Amen. No hewɔ ŋmalɛ ha wɔle Paul ntɔ ni ekɛɛ wɔ shi, ekɛɛ wɔmii ashɛ wɔhe, wɔya wɔmɔ mli. Shi kɛ mɛni, wɔmii ashɛ wɔhe yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli. No hewɔ ekɔ eko be ni awomɔ yɔɔ, be ni jaramɔ yɔɔ, be ni piŋmɔ yɔɔ, kɛ mɛni, Omii ashɛ o yɛ Nuŋtsɔ mli, ole akɛ Nuŋtsɔ baaba. No omii ashɛ ohe yɛ Nuŋtsɔ mli. Esa akɛ nibii fɛɛ fɔɔ mli lɛ, wɔna miishɛɛ ni kɛtsɔ lɛ esuɔmɔ ni eyɔɔ kɛha wɔ. Be ni eto eyi akɛ be fɛɛ ni wɔsumɔɔ, wɔtsui yeɔ ehaa, ebaanyɛ ewo wɔnɔ kɛba enɛ nɛɛ, nakai nii afee nii ni baanyɛ mɛni, ewa wɔ. Dani magbe naa ni wɔnyɛmi baawie eko lɛ, Annie Smith Mwahalako, ena mɔ ko ni nii yɛ mɔbɔ, ni etɔ lɛ, ni efɛɛ etsi lɛ. Shi yɛ nibii fɛɛ mli lɛ, emia ehiɛ yɛ gbɛ ni enyiɛ nɔ, ni abi lɛ akɛ, oo, anyɛmi, mɛni ji nɔ ni woɔ mɛni, omumɔ eka, ekɛ jɔɔmɔ hiɛnɔkamɔ. Wɔ nakai jɔɔmɔ hiɛnɔkamɔ ni wɔhiɛ ka nɔ, kɛ wɔle akɛ lɛɛlɛŋ Kristo miiba ekoŋŋ, eba, ni wɔdɛŋ mɔ nɛɛ fɛɛ, ebakpa wɔ, ni eko aya shia, esa wɔnya yɛ mli, bɔ ni wɔnyɛ wɔfã wɔnaji yɛ amanehulu kɛ naagba fɛɛ mli, ni nakai jɔɔmɔ hiɛnɔkamɔ enyɛ efee wɔnɔ. Ojogbaŋŋ, osɔfo, oyiwaladɔŋŋ, maŋ diɛŋtsɛ amɛ. Yoo. Eji bɔjɔŋ sane kan. Esa ni wɔbua ni jɔɔ ŋɛ Nuŋtsɔ mli be fɛɛ be ko. Tabi wɔbua ni jɔɔ ŋɛ jieɔ mli be fɛɛ be ko, sɛɛ ŋɛ Nuŋtsɔ mli be fɛɛ be. Omabi kɛ wɔbɛ hawo ni wɔbɛ nyagba lo. Hawo kɛ nyagba mli lɛ, ayi wɔtɔ, ni atutu wɔtɔ ni wɔjieɔ hu pɛ kɛ hawo kɛ nyagba piɔ ni be fusu ko ahi siɔ. Wɔjwɛŋ po esu he. Be sɛɛ nɛɛ enɔ nɛɛ ha ni wɔ wɔpɛ yeyeye kane nɛɛ abɛ hiɛnɔ kam. Kɛ oyɛ ni kane mli nɛɛ, osɔfo kane ha wɔ. Eji anɔkwale kɛ mɛni. Ekɛɛ nyɛna nɔ tswa nɔ he tsui. Nɔ ko fɛɛ nɔ ko ni wɔbaa wɔfa mli oo, wɔna he tsui ejaakɛ mɛni, wɔbua jɔɔ mli oo, eŋɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo mli. Amen. Kɛji ka mɔ nɛɛ nɔ wɔde kɛ wɔŋɛ nɔ naa yɔɔ. Ni ka si mɔ ŋa wɔle ka, wɔ Nuŋtsɔ eŋɛ wɔ kasa mli ha. Ni wɔ Nuŋtsɔ epɛ klalo kɛha wɔ be fɛɛ be ko ka. Kɛji ka wɔŋɛ hawo mli oo, emaje wɔ kɛmaje. Ni oti po hu ji ka, wɔle ka ŋɛ wɔje nɔ mli yaa kɛba wɔ nɔ naa kpa de ŋmɛnɛ wɔ class oo, gbe nɔ ŋɛ kɛha wɔ. Sɛɛ ŋɛ gbe nɔ sɛɛ po hu, system ko kpale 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 ŋɛ kɛha wɔ. Ni wɔŋɛ wɔmade kɛ nyam ko aloo buajɔŋ ko nɔ maye huɔ sɛɛ ŋɛ hiɛ we. Lɔ ni kase mli oti be ni ŋɛ la ni wɔle pɛ ji ka. Kɛ hawo mli ma aŋɛ ba hawo nɔto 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 po hu. Wɔkai ka nɛ ni wɔnyiɛ sɛɛ ole po hu aka lɛ. Sɛɛ kwraa mli oo, wɔna buajɔŋ ŋɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo emli. Kɛha wɔ okula. Amen. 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 Jeee, obaha wɔ naagbee wiemɔ yɛ jɛmɛ. Jɛi ŋɔɔ naa pii. Ni kɛ fɛɛ mɛi kɛɔ akɛ, kɛ miwie Bible wiemɔ nɛkɛ, kɛ mina miishɛɛ mitsɔ. Jeee nakai ni. Ŋkɛɛ nɔ ni hejɔlɛ map ni Yesu kɛmu shi eha wɔ, wɔnyiɛ sɛɛ. Ni afɔ̃ kplakpla mɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ, amale tsɔɔmɔ kɛ nakai nibii lɛ, kɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ mli. Wɔmii ŋa shɛ wɔhe yɛ Nuŋtsɔ mli, jeee nɔ ni gbɔmɔ adesa baakɛɛ bo. Mɛni lala wɔla? Mɛni atade wɔwo? Ŋkɛɛ wɔbaawo wala. Tamɔ awo atade. Ni wɔbaala lala. Jeee yara nɔ lala. Bɔ ni wɔnii efee mɔbɔ mɔbɔ yɛ je nɛɛ mli lɛ, jeee no. Ala lala, ni ŋwɛi la, bɔfoi la, gbɔmɛi la, ŋwɛi fɛɛ yeɔ bɔ. Hewɔ, wɔhu nibii nɛɛ fɛɛ naa yɛ nɔ ni Yesu kɛha wɔ mli. Wɔnyiɛ hemɔkɛyeli yɛ mli, wɔnyiɛ sɛɛ. Nuŋtsɔ ajɔɔ wɔ daa. Amen. Amen. Klɛŋklɛŋ Korintobii awolo yitso ni ji 2, kuku ni ji 9. Ekɛɛ shi moŋ taakɛ bɔ ni aŋma lɛ, nii ni hiŋmɛi enako, ni toi hu nuko, ni ebako gbɔmɔ ko tsuiŋ dã ji nii ni Nyɔŋmɔ esaa eto mɛi ni sumɔɔ lɛ lɛ. Amen. Amen. Yehowa esaa nibii babaoo eto wɔ. Ni ebiɔ, taakɛ bɔ ni osɔfoi kɛ asafo onukpai kɛ omami, amɛye amɛgbee amɛtsɔɔ wɔ kɛtsɔ Ŋmalɛ Krɔŋkrɔŋ nɔ. Nuŋtsɔ diɛŋtsɛ aye ebua wɔ. Bɔ ni afee ni wɔha ni nɛkɛ jɔɔmɔ hiɛnɔkamɔ nɛɛ, no afee nɔ ni wɔkɛbaama wɔhiɛ, ni wɔmii ashɛ wɔ yɛ Nuŋtsɔ mli, ejaakɛ wɔle akɛ etsɛŋ nɛkɛ naagbee hejɔɔmɔ nɛɛ Nuŋtsɔ kɛbaaha wɔ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ nikasemɔ ni ji ekome ekome 13 fɛɛ eba naagbee. Otsi ni ka wɔhiɛ, wɔbaabote nikasemɔ krɔŋkrɔŋ mli. Ekɛɛ ŋmɛnɛ ŋmɛnɛ anɔkwale ni yɔɔ Mose wolo ni ji 5 mli. Wɔbaakwɛ akɛ mɛni anɔkwale anɔ wɔnine baashɛ yɛ Mose wolo ni ji 5 mli. Ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, taakɛ bɔ ni nɔ ni etsɔ hiɛ nɛɛ efee jɔɔmɔ eha wɔ, no hu baafee jɔɔmɔ eha wɔ. Nuŋtsɔ aye ebua wɔ, ehiɛ wɔmli, ekɛ wɔ ato yɛ efijiaŋshi, kɛyashi wɔbaakpe nɛkɛ ekoŋŋ. Amen. Amen. Nyɛhaa ni wɔsɔlea. Tsɛ Ofe, shidaa ji nɔ ni wɔŋɔ wɔhaa bo. Wɔmiikpa bo fai akɛ ojɔɔ owiemɔ nɛɛ nɔ owo wɔtsui amli, bɔ ni afee ni wɔfee wɔhiɛnɔkamɔ yɛ bo pɛ omli. Ni wɔsɛɛ lɛ Nuŋtsɔ, nɛkɛ naanɔ hejɔɔmɔ nɛɛ, wɔnine ashɛ nɔ yɛ omli. Yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu Kristo gbɛi amli wɔbi yɛ. Amen. Amen. Shikpɔŋ wo ohe nɔ ni obo wɔ, Yesu miiba ekoŋŋ. Ahui kɛ nugbɔ shimɔi fɛɛ nyɛlaa. Yesu miiba.